Уэ сыныпхуотхэ, нэхъыбэжу сэ сыт аргуэру ныбжесӏэн? Арами, сощӏэр, уэ плъэкӏынущ нэмыплъ тезырхэр къыстеплъхьэн. Ауэ зэхэпщӏэу си щытыкӏэр, зы ткӏуэпс гущӏэгъуу уиӏэгъам сфӏощӏыр, си закъуэ сумыщӏын. Уи фӏэщ щӏы уэ мы си емыкӏур, сиӏэу щытатэм уэркӏэ гугъэ, игъащӏэ псокӏи къыумыщӏэнт. Сигу уиӏыхьам, схуэмышыӏэжу, тхьэмахуэм зэ е нэхъ кӏэщхъэжу сыщыпӏуплъэнут уэ ди къуажэм. Жыпӏар иужькӏэ зэзгъэзахуэу сэ есхьэкӏынут жэщи махуи. Зыгуэрхэм жаӏэ уцӏыху мыщӏу. Къуажэ пхыдзами удэзашэу дэ сыт, дэ пагэм дащымыщ, дыпщогуфӏыкӏыр, удигуапэщ.